Gua diuyup. Lihat. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Artinya apa tuh, Bang? Oh, artinya ondel anaknya, palenya Vita. Lu marah mulu sih lu, darah tinggi kali lu ah. Jangan pakai pitak dong. Emang kenapa? Bukan lagu, Mat. Ini kan yang pitak anak ondel-ondel. Oh, pala lu pitak, lu tersungging. Sungging. Tersinggung lu. Iya. Lu kan bukan anak ondel-ondel, lu kan anak manusia, makhluk hidup. Ondel-ondel kan makhluk mati, cuma ada namanya doang. Nangis lagi lu. Oh, Kenapa lu? Kenapa lu? Anak gua ngapain lu selalu aja lu ngapain anak gua aja lu. Kurang ajar lu. Bocahnya aja. Masih makan? Bocahnya aja kita ngajak main ngikut kemari, emang saya punya mau. Lagian lu apa-apaan berteman sama orang bodoh, orang bego begitu. Kalau berteman sama yang pinter, jangan sama yang bego begini nih. Apaan bikin ntar lu keturunan bego, orang tolol. Lu kan mau jadi dokter. Oh, Ma. Jadi dokter kan Dokter. ya. Iya. Gua jadi dokter. Oh, iya. Dokter mana yang awaknya sepotong? Bisa aja. Kenapa kalau udah pinter? Orang-orang jadi Aja dokter dong. yang sekolah. Lah ini kalau pagi kerjaannya mancing lindung jadi dokter. Minta lu ya, siapa tahu anak gua jadi dokter nanti lu ya. Mama. Ayo, tuh jadi Iya. topeng. Bapak lu tuh ngomel tuh. Tuh, main lu sama Pak lu. Ini, Jangan bego begini. Gua kalau mama nggak jadi pemain topeng, gua kagak kemari-mari. Aduh. Emang kayak laki lu tuh tukang tambal ban. Jangan lu ladenin, ya. Agung. Jangan lu ladenin orang sableng. Bocah. Kalau mau pinter keblinger, belajar sama Pak Demo. Ya. Wah. Kalau mau pinter keblinger ke Pak D, pinternya belum, keblingernya aja dulu. Belajar tuh, bergaul tuh, Mat, sama itu tuh, Pak D lu yang satu citakan. Kenapa? Itu mulut jangan diumbar terus. Lah emang mulut saya sampi. Tua-tua bergaul sama bocah. Ini kan bukan saya yang mau. Kan dianya anak bapak yang mau datang sama saya. Iya, tapi lu kan yang mempengaruhi, pakai nyanyi-nyanyi segala. Lu tahu nggak? Anak gua itu hobinya musik. Ya hobinya musik, mengapa dia dengar suara saya? Dia datang. Tahan apa hobinya? Dia mah mau pakai hobi ke musik, bapaknya hobinya ke sepeda bejad. Anaknya udah aja ke ban bejad. Barangan lu. Barangan. Sombong. Kenapa? Kalau ngomong itu diatur dulu. Sebelum bibirnya itu mencolot, apa itu? Sebelum bibirnya itu terbuka, jeplak gitu. Jeplak. Diatur biar adik saya itu tukang tembel ban. Iya. Ya. Heeh. Tapi sekolahnya tidak sembarangan. Nah, tanya dia. Gua SMA? Wow, terus. Gua kuliahnya di Universitas ITB. Oh, ITB. Apa itu? Apa itu ITB? Nah, lu kan nggak ngerti ITB kan? Ya seneng aja baru. Nah, ITB itu singkatan dari Institut Tambel Ban. Nah. Institut Tambel Ban. Sekolah pakai institut. Loh, ban kalau tidak di instituti, Nah, tidak itu meletus. tidak lengket. Nah. Goblok. Bukan begitu. Orang mau biar sebagaimana mungkin juga kan anak bapak wajar bergaul datang kemari. Pagar kenapa? Ikat apa kaki anaknya? Anaknya aja nggak tahu diri. Tahu diri, tuh diri tuh. Itu mau bukan diri namanya monyong. Kalau saya dengar mulai tadi omongannya kayaknya situ sekolahnya bukan main. Loh, iya Pernah dong. kuliah. Wah, saya berapa kali soal kuliah hal kafirun. Kafirun. Enggak. Apa kuliah? Ngerti sih kuliah? Kuliah apa sih? Kuliah. Jadi kalau sekolah itu diakhiri dengan kuliah. Oh, maklum saya orang tua saya bodoh. Nah. Saya timbang nyampainya di situ. Jadi Makanya. Oh. Makanya. Kalau tidak ngerti tanya. Oh. Itu kuliah aja belum ngerti. Kalau bapak kuliah apa sih? Nah, untuk itu saya bilang kalau tidak ngerti tanya. Ya kan saya nanya sama bapak. Lah iya. Kalau kuliah apa? Nah, orang kalau cuma ngomong ceprot, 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 tapi tidak ngerti maksudnya, apa gunanya? Saya akan ngomong, kalau tidak ngerti tanya. Iya nanyanya sama bapak. Lah, kak saya juga ikut nanya. Oh, jadi ini juga nggak tahu? Nggak tahu. Sama saya? Sama. Wah, ini nih. Seru nih. Wah, gadis, gadis, gadis. Oh ini nih gambar gadis. Tolong lihat. Bayar dong, orang lihat bayar dong. Kayak lucu bang. Tadi abang tawa-tawa buat Iya dong. Orang Inggris, Bang. Wah. Inggris. Ladies. Lady. Ayo. Kagak ngeliat bang jauh. Lah orang gua diuyup. Kagak ngeliat. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Artinya apa tuh bang? Oh, artinya ladies and gentlemen. Oh, ada tuh terjemahannya ada tuh. Ladies and gentlemen yang mana palanya botak, kokokin, adukan semen. Berarti kalau pala lu pengen ini kalau pala lu pengen baik, popokin semen. Oh, jadi sono bang, ada semen juga bang ya? Ah, ada semen emang di sini yo, ada semen. Wah. One. One kiss. Kiss. Apa itu bang? Kiss, one kiss. Wah, kalau kiss berarti cium. Arti cium. Kalau di sini cium, kalau bahasa Inggris kiss. Oh, satu kali cium, satu kiss. Dua kali cium, one kiss. Tiga kali bebangkis. Bebangkis. Bebangkis rasanya nih cowoknya kumisnya panjang nih bebangkisnya. Panjang. Iya. Bebangkis. Bebangkis. Oh, cuma bebangkis juga ya? Ada hidung apa? Ada, belum pesan lu nggak ada hidung apa? Oh. Bukannya kedok. Ini ada anjing. Dog, namanya dog. Kalau anjing, jadi dog. Artinya anjing dog. Anjing. Dog anjing mata lu soek. Kalau di sini anjing, kalau di sono manggil namanya dog. Kalau satu anjing berarti two dog. Ini ada tiga anjing nih bang. Nah, jadi tiga anjing, kalau dua anjing one dog, kalau tiga anjing jedog, pantes nongkrong tuh. Pantes anjing lagi nongkrong. Anjingan nongkrong. Seredah. Pokoknya bapak lu siapa bilang gua bodoh? Ibu lu mah. Ibu lu cuma sepadu ngomong. Ibu lu yang goblok. Wah, emang abang tuh pernah sekolah bang? Gua pertama sekolah di SD. SD? Iya. Sekolah dasar. Sekolah dasar. Itu udah lulus di taman kanak-kanak. Pindah ke SD. SD. SD, SMP, S Bonbon, S Lilin, S Serut, Beko. Salah dong bang, abis SMP, SMA, mas S Bonbon. SMA mah gua nggak punya duit, S Bonbon gua gocap dapat. Nih, lu tau nggak? Makanya jangan sembarang-barang nerka orang itu bodoh. Gua cuman kerja-kerja begini gua anggap nih, cuman karir gua susah buangnya. Kalau gua mau kerja di yang apa di kelurahan, jadi kantor, umpama jadi wakil lurah, cuman guanya tuh nggak hobi kerja begitu. Iya gimana? Wah, apa? Lu ke rumah heran amat lu. Heran saya, abang bisa bahasa Inggris begini. Iya dong. Luas ya bang ya pengalamannya. Wow, model bapak lu, ya gini. Apa tuh? Apalagi paman lu, udah pendek kate, udahnya kate bego, udahnya bego tua, udah aja sama mati udah deket. Tapi jangan pakai pendek dong. Oh iya kalau ada yang pendek lu ya, nggak ngerti nih. Mat, pinjem mat, buat bapak mat, lu baca bisa baca bapak. Pinjem dulu ya. Ya, bapak. Minjem? Oh, itu pinjem mulu tempeleng. Ya, pinjem dulu bapak. Ya. Awas hilang tuh. Kagak. Awas hilang loh. Emang mahal nih. Hah? Wah, cepet. Wah ini. Iya, bukan orang gua. Minjem dulu ya. Oke. Iya, rasain Bapak, loh. Bapak. Pak. Ih, tadi kata bodoh sombong. Be, Bang Nirin bisa bahasa Inggris, Be. Koran Inggris. Nih, koran Inggris nih. Coba baca. Alah, wong cuma bahasa Inggris aja kok bangga. Soal bahasa Inggris tuh tanya sama Pak Demu. Pak Demu sekolahnya tinggi. Oh, aku kok. SR tingkat 3. Oh, aku kok. Nah. SR kok tingkat 3? Iya. Kelas. Tahu saya. Oh, ini, gedungnya tingkat 3. Tingkat 3 gedungnya. Iya. Betul.